Neliphan akerap mane ave ta pu un-e, do ta pu un-e. Pima pulo tangte, neli kai angbong kereng nangji. Dei, kai kedingpi kereng nangji avarsai abang neliphan nangpipedet pen ajok amatsi neliphan nangrapredet ason lo. Masapso arnisi ako nangpichom pen masapso chodet-ikdet lapuson abang ke kerap pu un-edetji. Akerap pulo tangte akai kedingpi kereng nangji aphan kopisi laphan rap nangpo. Alanglitum munthi pen neliphan nangpipeme asonte neli chehokpikji. Sitame neli ning chipakoi thekthedetlo pi apot ma pulote ilitum Karbi arat atum ke non pu anta kethek kere ke ilitum ke dopiklo tema sita lahai ahin abang ke ilitum ke ludet asonsi mandet la. Non pu ta keduk kelak atum aphan kanghon kangjinso lapuson abang ke avedet lang asonsi neli chinidam. Laso apotsi asap-o neli ni akeduk do. Sitame non neli kesar kekri apor ke neliphan ta mesen pen nelangpon, nerung pangtuipon ra, nehumripon ra neliphan ta hem rit nelangpipon asonte, pini ekai kedingpi kerengji avarsai nelangpipon asonte pusi neli matha, sita neli kamathadun pen chekokdunde. Neli ke kaiketa aphi si kedodun nang asonsi dokok. Lapuson. Apotsi neli lahai akerap kelong ta neli puthekthe, longle ta puthekthe. La neli methang ko-an ma chipidukdun pen, pini arnisi chodet aphan nangpidun chom. Lake neli kai kedingpi kerengji kali mati. Kai kedingpi kerengji ke neliphan un-elo un-elo seta neli somar aphan le inut bak aphan sakuri pini nepipi ra neli somar ta neliphan ne kelana ponji ajakong kechelongji aphan jongsi nangklempipon pu asonte. Neli lahai si kar-i, anke nonke patebokdun hangdun sitame tangka nang-o alam dokok. Amat neli lahai ta jakong ave. Amatsi ningduk ninglak pen plengset si neli ke lapusi dobomlo.